Mano nak kanduang je nyulayah. Diansuan sua basurah nak sampai uji mengkasih mengaji tentang pengulu. Sare ija utang dari baco. Cacik larangan je pantangan cilaku pengulu walah pulo. Kini ayah siangkan pasal lain kalangkapan jadi pengulu. Tapi apunan ka ayah bincang bukan wajib bukan paralu indak pulo takaran adat. Hanyalah ketukuk tambah sunat hukumnya bak ugamu. Kok dapet rancak lah itu kok kurang indak melunggah. Iaitu kesempurnaan dek pengulu. Ibarat ladiangan sabilah. Kok lah masuk putiang kaulu takana lilin juang balau bisa dipakuak dipancuangkan. Namun naknya salah saya samparono ulu sanang matu memuji. Tentulah basinyo bayak diringgi. Sapuah masak titiknya alui bagembo sandaran tangkai simpai arek bawa mengungkuang. Ulunya kemunyang sirah. Ukia bajomba baliak balah bamego bapucuk rabuang akasino ragam tak sudah. Kau dapet pinta je pintu pengulu nan kadiangke. Andaknya pertama lah sampai umur sampai puluh. Dan kedua lah kawin berumah tangga. Dan ketiga ba istri je orang awak. Kampe sekolah SMA paling kurang. Kalimo lah duduk ekonominya. Kanam mantap tinggal di kampuang. Kok mendidih tentu bapa makcik nak. Mancancang iyo balandasan ado makna hakimahnya. Tolong simak, tolong dangakan pilihi kata cie-cie nak jan senjang memakaikannya. Umpamo kayu laba tarikh ibarat bambu laba ruyuang. Jiwa saga adik laki-laki menampuang muampek puluh. Sinanlah masuk dan masak. Lah ia taguah batin marapek paham dan tidak urak ungkai. Kok putih lah tahan sasah, kok hitam lah tahan tapo basi dan baliak di sapuhan. Ibarat sarasah tajun nak, indak lain meliuk-liuk malasau sampai di bawah lagu lagah di salobatu. Tapi Allah lah tibo dinan tanang menjadi talago dalam. Ayah janyah saya nalandai sajuak maureh akabudi sindan disawak hakimahnya. Calialah, Nabi pun orang pilihan mendapat tugas kerasulan sesudah baumu ampe puluh. Itu ciek tu. Sesudah itu ketahuilah nak. Sesudah Adam diciptakan Allah memberi tampil diam di taman sarugo 7 pangke. Di siko apunan kurang. Lah cukui segolo ado kok makan tinggal menjangkau kok awih tinggal menagua. Namun sungguh punan ba itu ado nanumpang dalam hidup. Kudo nanalun bapa lano duduk ko alun bapa rintang tagak pun alun bapa menan. Si dia para lumana. Mako dek kayo Allah Ta'ala. Sadang Adam tak kalok-kalok dipatah tulang rusuknya jadilah hawa sakutiko duduk bersimpuah diunjuran. Gadang hati kambang ngarabun di cito alah mukabuan dan diangan kini labuliah. Kok tadi jiwa beliau rasah dialun buah mimpi oleh yang dilapi-lapi ombak. Kinilah tanang julak pulau biduak dan Allah papandayung tinggal di awak mengamudi. Istri para lu dalam hidup nak. Di dalam berumah tanggo basuo jiwa dan tanang agamo bana mengatakan. Itu nan kedua. Nan ketiga, istrinya kok dapet, iyo orang awak jo. Sabananya indak salah indaklah jangga mengambil pedusi orang lain. Nan pangka saiman saagamo bamoral babudibaya kok kunun pulo rancak kami. Tapi ibarat oto tambangan kona. Carilah si tokar orang awak. Inyo nam paham liku jalan di ma tajunan pendakian di ma pesisir turunaya ataupun simpang lampu merah. Artinya, pangulu di ranah Minang indaklah samu jo Pak RW. Balain je lurah rang di Jawa atau pesirah di Salatan. Pangulu bukan pejabat. Nan bagaji bapiti tumbuh memacik proyek jo anggaran. Tapi karaju sukarela. Urusan baka panjangan indak memasuk bajam dinas tengah malam merangkak jo. Usahkan gaji nang kabuliah. Pitih di saku nang keluar teh mani hawa nang katandeh kurisi tamu nang kapuga. Tak kadang kandak buliah tingkak balaku sesak kabeknya nan talapeh beliau cigim turun tanggo. Beko baliak di maparalu. Sekali kandak ketagun hilang sugalo jesolamo. Ba itu jo anak buah, ba itu urusan juga korong atau bakampuang benayari. Nyampang ko indak samo paham namuah betengkang laki bini. Katanya, pado mau rih-rih hurang elok menjadi dukun kampuang bang, dapet jatah uang pemantau. Atau garin di surau gadang buliah pitah dagiang karoban kain saruang tiok dirayo.
baitu garotok amai paja. Makonyo nak menurut pendapat ayah. Kok jadi pengulu jo carilah bini orang awak nan paham jo profesi suaminya. Kok tak dapet orang sekampuang balain luak indak baah didarek pesisi aja di salingka alam Minangkabau. Aiko nan kampe. Nan kampe sekolahnya SMA paling kurang. Karajo nan paling rumit nak mahapi basi jubilah menyumbek banda jua. Sio-sio utang ketumbuh tak kasihan negari kalah. Di malah lidah kemasinnya kalau pengulu butuh urus. Kemanakan lebih sarjana urusan kantua ke kantua kece orang basura mudia. Hilanglah rono dek penyakit, hilang tuah jantung mengucik bak dama di bawah neon. Dek sabab karena itu. Selain urusan adat, urusan sako je pusako. Nak basuo mungkin je patut sesuai carano je songkoknya. Pilih pengulu nan sekolah. Indak bana sarjana je S1 paling indak sampai D3 tamai SMA sekurangnya. Tapi kalau SMP indak salah saya konon pulau sehingga SD manekin jo ampu jari bilolah ragi kebatukan minyak mamak masak cumeh narugi kita bersama. Nang kelima lah mapan ekonominya. Tersabut di tanah Jawa ada bernama tanah bengkok milik desa turun-temurun tanah wilayah Cerwawak. Lawehnya sakanto-kanto sawah nembancah ke tanaman. Dipabuek bagetong royong padinya untuk palurah. Jo itu beliau hidup cukup setahun ke setahun. Kalau diukua masuk kini mewah hidupnya bak pegawai bak itu cerita tanah bengkok. Itulah sebab karenanya nak. Orang berebuik jadi lurah sinan. Namuh rugi bahabiah-habih beko terpulang dari sawah malah balabiah lipek gando. Dulu pun di Minangkabau ada bernama sawah habuan ataupun sawah kagadangan serupa je tanah bengkok. Lawehnya indak sabar apa sekadar ubek jari payah dalam mauruh anak buah. Antah apalah tu sebabnya jarang tadanga masuk kini hilang dan tidak tahu rimbo. Mungkin dijual dek pengulu atau dirabui kemanakan ulah membagak dalam kaum. Nah nyato kinilah punah antah di beberapa negari saja lagi. Dek sawah habuan lanyo pulau subsidi adat. Tinggal pengulu je nasibnya sawa ayah mandikan diri bertenggang surang je biaya. Pakaian pun balik sendiri. Dek sayang kepada adat. Ulah dek cintakan negari ni niat mamak memangku jo. Ndak ada niat nak membangkit cara maisi menyantuni membantu ekonominya sampai ke masuk ki Minangko. Mbak pisau tajam sabalah. Antara pengulu nan maurih jo anak buah nan dipimpin pincang hak je kewajipan. Pengulu dituntut kewajipan kurang panuh upek mendatang. Tapi haknya indak dibayar zalimlah anak kemanakan. Ibu awak nasib beliau. Basuo pengulu nambah pitih indak bakasan buah ratok. Tapi kok tumbuh je mamak bansai tasingik bana dinarami. Urang kalapau pulang rapik beliau berjalan bersinsuit. Bakayuh mengapik saluak pulang menuju rumah anak. Alu-aluruh tetap ditampuah. Pasarami di jalang juo. Ku ado rapik di balerong pai mauruh alek kawin. Menyilau anak kemanakan atau sangketo didamaikan. Itu nan wajib dek beliau. Tapi ndak ada orang yang bertanya. Lai koh seo bendi mama? Ndak ada. Jaranglah bana kemanakan menyalekkan rokok gak sabung kuih. Usahkan sahalai kain saruang ataupun baju guntiang cino. Memprihatinkan memang. Dek sabab karena itu. Jangan sampai pengulu tainayo, jangan leceh adat Minangkabau. Dalam mencari pengulu baru, dipilih calon nan coga nan mapan ekonominya walaupun indak kayo bana. Atau iduitkan sawah habuan. Kok indak panuah katih, panuah ke bawah jadi juo ba itu mangkunyo adil. Aiko nampak ngabisan nak. Bangkonya taguk samparono tanamo urang ninek mamak pengulu pemangku adat. Iyo tetap tinggal di kampung andaknya. Dangalah pantun buah ratok cuiko bunyi pantunnya. Bungo padi bungo anjalai kedua je bungo lado di mana gari kesalasi pengulu marantau pulau. Ibu lah hati anak buah dibuai lalu digamangkan bak pujuk pagadang tani. Awak lai berpayung panji taguluang di perantauan pusako di kampung Kaujanan. Ado bana wakia penungkek unjuk tak sampai babarikan. Biang tabuak gantiang keputuh kato sudah buah karek di tangan mamak dan dirantau. Tak kalau pandan kadituriah mahalah rimbo jemu pakai haroklah anak kemanakan balingduang di kayu rimbun.
Tapi pengulu orang memacik tak bilang kayo ke kampung tak pandang di masyarakat orang baragiah elok hati. Mako indak dibanding-banding lain. Sabule ujuang Jepangka setanai Ilya Jemudia jatuh pilihan ke beliau. Lalu ditakwa hari penobatan dilapih kulan siang ke negari. Baralek bagadang-gadang memotong membantai kabau barekam syuting video. TV meliput dari padang kamera wartawan bakilean bupati duduk tengah halik Pak Camat datang dahulu. Tapi nak, alun laila yu agaba-gaba tungku paralek angik juo. Beliau melompek naik sedan cigin larinya ia jalan memakiak bunyi kalason tinggal kampuang yu kabuiknya. Sesudah samanja itu, kaba indak berita indak nan bak melapih badia pacah. Uci angwih mensiu abih gampo negari jerantamnya. Tapi usahkan larih nan dipidiak piliru tinggal di sambangnya apo ketenggang Minangkabau. Laibana pitihnya pulang rumah nang gadang direhabnya ayah berasia masuk dapur zakat karoban tiap tahun. Tapi cancangkan duo segaragai kapanan duo salabuhan. Pertamu ia tampak rupo kedua raik nan tersimpan. Selain pimpinan Joharato, pimpinan rohani wajib pulo. Memupuak raso badun sana, baswo elok baimbawan tiba diburuak bambawan. Saino samalu setuah secilako tetungkuik samo makan tanah tetilantang samo makan ambun. Salisiah kadiluruhkan. Sangketo patut didamaikan. Nantuo koknya tasama nan mudo koknya tadorong samo ditawa balik balah. Nah, ko iyo pangulu menyelasai. Baa berundiang jo telefon tadangalai tanpa indah. Rumi batutua dalam sore tumbuh tak dapat disiangi tanyo tak kunjuang bapambari. Mangkonyo kami samparonona. Pangulu tinggal di kampung. Sinan kok baru basuonyo, siang kami caliak-caliakan, malam kami danga-dangakan, nan jinak supaya tanang nalia jantabang jauh samu digaru keduanya. Di masa zaman dan bak kini banyak orang gadang jadi datuk pejabat jadi pengulu. Sajak nang sadang bakuaso taruh bakih mantan mentari nan jenderal purnawirawan anggota DPR jo MPR orang kayo konglomerat politikus intelektual. Sadonyo barabuit jadi datuk. Malah nan hebatna. Orang di luar pesupadan nan tak ada sawa pucuaknya tak ada silang ureknya. Lai basasak menyelingki ingin nak satu jadi datuk awalau bajuta piti habis. Kok dilihat salah yang pandang patutlah bangga orang Minang bandingnya mamak orang tak pandang. Tapi survei membuktikan tingginya indak menunggangi lawehnya indak menyelimuti cadiaknya indak malah pangi. Ibarat balaki itu kengame gilo dirintang tiaruk mabuak dayun nangan-nangan tiok dan sudah orang punya. Sebab itu kata ayah, indak mungkin indaklah patui urusan awak dipikirkannya banyak proyek tabangkalai. Konon basaro jubayo setantang nasib parasayan. Supadan dianja orang gindo lalamo indak pulang siema membuat ulah mamak bakarih nak menggadai. Itu urusan mancik-mancik namanya dek beliau. Deknya negara berpikirkan valuta asing nak bakaji, bursa efek tender-menender. Laibana bisa bertamu. Caro awak denyok tabeh, alun sudah sampai kato beliau capek menungkehi. Maaf, saya harus pergi ada meeting di perusahaan. Atau cukup dulu sampai di sini ya, saya harus istirahat. Beliau bersintak pai bayi yang masuk ke bilik. Tinggallah mai surang diri pulang berbuah-buah rato. Sia nan salah, kita nan salah. Lahado pantun nasihat indak didanga dia makan. Ma bunyi pantunnya. Kayu kabajak sadionyo kiranya lantiak landayame, kaninya mamak sadionyo kiranya cadiak pandayame. Kok cadiak usah cadiak ame, kok pandai ijan malampawi, ambil ukuran sadang elok sesuai biduak je pandayuang. Mamilih datuk jo pangulu, urang bapangkek berprofesor, tapi bak misa jompamu, menembak pipik jo Mariam namanya nak. Banyak bana mensiwabih dari hamek bunyi dan tamnyo, buruang makanan badiangin. Tapi nan maheran, apalah sebab karenanya beliau bakaja jadi datuk padahal karajo tak dikakok.
Apa sekadar pelangkuk gala, pemanggak ke orang lain, awak turunan Raden pulo bangsawan dari Minangkabau? Entahlah, beliau suranglah yang ketahu. Adapun berdirinya surang Pangulu basuo 9 keadaan. Manyo nan 9. 1 mati betungkek budi. 2 hidup bakerilahan. 3 mengguntiang siba baju. Ampe ayah gadang batu basiba. 5 anyui siriah jo gagang. 6 membangki batang tarandam. 7 mengambang dan talipe. 8 menyiliah di tengah jalan. 9 membangun nagari baru. Pertama mati betungkek budi. Di saat Pangulu wafat, aja tibo jajan sampai mai tabujua tengah rumah sinan diangkek penggantinya. Atau di pusaro tanah tasirah pidato lalu diserakan ramo-ramo si kumbang janti kati endah pulang makudo patah tumbuh hilang baganti pusako turun kena mudo. Maka tagaklah Pangulu baru sesudah adat diisi kanagari lembago dituang di pusako. Dan kedua, hidup bakelirahan. Kok Pangulu lah uzur lah ya batin. Badan mumuak dimakan mumuak awak tua kuderai abih mengecek labulak balik. Dan jauh hendak terjalang ko ampia hendak terturik lurah dalam bukit lah tinggi. Maka tibolah niat karilahan malatakkan baban nambah piku. Siriah nak pulang ke gagangnya, pinang nak surik ke tampuaknya amanah babaliak ke pusako. Di saat ketika itu disilau warih penggantinya, nyampang di adat kotu piliang pawarih batali darah dicari jauh hampianya. Di adat bodi ceniago diliak giliran tibo di kambang ranji pesapiahan. Lah basuo alu ajo patui, sabule anak kemanakan bule lah dapat digolongkan, maka tagaklah Pangulu baru bagala tatap bak nan lamo. Biriak-biriak tabang ke samak, dari samak turun ke laman malompek ke tanah batu. Dari niniak turun ke mamak, dari mamak ke kemanakan, jawek-bajawek ke bawahnya. Dan ketiga, mengguntiang si babaju. Kok nak buah lah bakambangan nagari bakal lebaran. Jurun diangan kato sepakai dibagi 2 anak buah. Nan di ateh junan di baruah, nan di lia junan di mudia. Untuk memimpin kaum nan baru diangkek Pangulu surang lai gala ada tuaknya bak nalamo ditambah ujuang pembesohkan. Kok tadinya Datuk Parpati di beliau Pangulu baru kemenakannya tinggal di Guguak, magala ada tuak Parpati Guguak. Anak buahnya banyak nan dilambah, diagi gala pusako Datuk Parpati nan dilambah. Sedangkan Pangulu tuo tatap begala Banuk Sali Datuk Parpatiah tak bau juang. Baik tu juo Datuk na lain sesuai kata mufakat. Nan kampe ayah gadang batu bersibak. Kuk basuo silang salisiah taraduk warih ke menjawe. Surang tak namuh nan baralah. Masing-masing punya pengikut sama bertegang keduanya rata lah nyatu berperinggo. Maka disibaklah anak buah. Dibuat parahu cik surang ditanam nang kodo baru pasisia tinggal memilih. Satan tanggal ada tuaknya indak memakai nanusali. Kaduonyo batu kuat tambah atau membangun gala baru. Sesudah ditatiang cara adat, siriah dicabiak di nagari, maka tagaklah Pangulu baru bertambah bilangan salamoko. Dan kalimo hanyut siriah juga gangnya. Nyampang datang orang satoboh, datang sarato jada tuaknya langkok baurang ampek jini. Niat bermukim di nagari lah tagak sabalunnya. Lalu dilingkar cara no ditatiangkan bayi yang pinta je pintu suku labana menerima. Kok kandak lai kabuliah pitaruah bapa lakukan ditarimo datuaknya di negari. Di bawah duduk semerandah 100 tagak semu tinggi bersama Pangulu nama nanti. Tagak pulolah Pangulu baru batu kuat bilangan nenek mamak. Nan keenam membangkit batang terandam. Jukuk di dalam satu suku satu payung ataupun jurai alun basuo ke pengganti. Tersabab pawarih alun laia nan patui tak nampak pulo. Atau bailo baragang coba unjun barabui jadi Pangulu tabanam dulu sementara. Nanti kalau tibo dinan salasai penggantilah tersadio. Baru diangkek datuk baru penyambuang nan putih cako. Itulah nan dinamakan membangkit batang tarandam. Dan ketujuh mengambang nan telipek. Dek kesanggupan adunlah hado. Alun tangkek batagak gadang kurang harato kurang biaya. Tatangguah dulu sementara. Dilipek bangkalai jemu pakai disimpan ju perundangan menanti masuk ketikanya. Beko nyampanglah mungkin malansuangkan dipilih hari nan elok dirancang masuk ke baralek baru tagak Pangulu baru. Panobatan itulah nama namukan mengambang nan talipek.
Nan kesalapan menyilih di tengah jalan. Mungkasuinya ialah menyambung siso bangkalai dari pengulu nan beruntuah. Runtuah tersebab parangainya membuat sumbang salah. Dosa nan tidak dapat ampun, salah nan tidak tamaafkan. Pulau Sinyaru rampak pagai hilang di lamun-lamun nombak, hilang pengulu dek parangai, hilang di mata orang nan banyak. Dan kesembilan, membangun nagari baru. Adapun berdirinya satu nagari melalui ampe anak janjang. Mulai bermukim di Taruko, Badangau, jarak-jarakan. Itu taratak menemukan. Taratak bertambah rami, baumpuak menjadi dusun. Dusun berbilang jadi koto, koto bahimpun jadi satu. Tagaklah nagari baru. Sarai nagari ada 6, yaitu balabuh batapian, basasok bajarami, bapandam bapakuburan, bagalanggang baparmedanan, babalai bamusaji, bakampek suku. Arati kampek suku, mangkosah tagak nagari kalau dihuni ampek suku labih buliah kurang tak jadi. Maka setiap nagari baru berdirilah pulau ampek pengulu, kemudian baru bakambang sampai bapuluh jobaratui. Nah itulah 9 perkarona. Tersebab berdirinya pengulu baru menurut adat nambah pakai di ranah alam Minangkabau.